Di hamuna amanami, inanami, dohan saburia na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus, tungod di bagasan minggu patuluhon dung Epipaniason, saroha do ruas dohot parhalado ni Huria Kristen Batak Protestan, marningot dohot makamulatehon, naung 50 tahun perdana ni ulaon marbarita nauli, na hinubasan ni Huriata di Pulau Rupat. Marhite biro sending marang pekabaran Injil HKBP. Godam matongon na binahen ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Marhite biro sending HKBP, nunga ditongos Tuhata aka parbalita nauli itu Pulau Rupat. Alani lam gadda bilangan ni halak na prosya, jala taruli di haduaon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Godam matongon na binahen ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Anggiat marhite na makalason dohot makamulatehon tutuhata, naung 50 tahun ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, lamargogo Huria Kristen Batak Protestan, laho pahisaton dohot pahebakon pakubasion, di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, dohot di Sadok Portivion, di bagasan haporsyaw na tugu tutuhata. Godam matongon na binahen ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Alani tapasada maroha do pikirat talaho marsobatu debata, tapuji maibana maredde mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok moliate mahamu diamay, na mga rorohita siyan gonggoman ni haholomon, jala na posaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata ama na marasiroha, purok hami maulyate tuho siyan nasa rohanami, ala di juho hami siyan hahulomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus,
Sai dirajai todim na badiai mahami, asalam gadda haporsiaon nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binahen ni portibion, asasahat hamirap dohot akan naporsia di guarmu Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata, imana tersurat di Matius biddu 20 ayat 10 sia sahatu 20. Laho mahamu, pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarniama, anak dotod di parbadia. Lao sajari hamu manasida mangaradoti nasa hata naung hupatikot tu hamu. Ai idama, sai nadong anakku do hamu ganupari, rasi rasa roh azal ni hasyanganon. Atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Oleh Tuhan debata, sai pargogoi mahami, Mangulahon na mahon patikmi. Amin. Amin. Sayo
tatopoti madosatta tapauddu bema rohatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilalahami rikot doa sini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani ido umbahan mahu pasarep hami diri nami sadarion di jolon. Jala huparkatop hami tung najot-jot dohami maningil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatiannya kaperdosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hage duhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-ite pangulon nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugon ni tod di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Laos tabigema baga-baga taringot tu hasesan niya kadosatta. Songonoddo pagkaholongin ni dewata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion, imana tersurat di buku Nehemia bidualu ayat 1 walu. Dungi marluhut masadok bangsoi hirasa halak do, tualaman na diadopan ni bahal pertuaehan, akka didok nasida matu si Esra si boto surati, asa dibuan buku patik ni si Musa, naung tinonahon ni Jehovah tu halak Israel. Jadi dibuan malim Esra mapatik itu adopan ni lulut kami. Tu adopan ni bawa dohot para puan. Pro disude halak akka nama roha menimbangi di artia bula si paha pitu. Jadi majaha maibana siani dia dopan ni alaman mardonok penbahal pertuaehan. Sian buha siangari, sahat rodi hosniari. Dia dopan niak kabawa dohot parupuan, dohot halak akan nama roha. Jadi pinggol ni sadok situan natoropi mananginangi tuhata ni buku patiki. Alai anggo si Esra si boto surati
Jongjong do di atas parjamitaan sian hau, naung binahena hian tu ulau non. Jala jongjong di lambungna do matitya sema, anaya, uria, hilkia, dohot masea, di siamuna, jala di hambirangna, pedaya, misael, malkia, hasum, hasbadana, sakaria, dohot mesulam. Dungi di paherbang si Esra mapustahai di adopan ni mata ni sadok situan natoropi, ay tumibbodo ibana jongjong sian sadok situan natoropi. Jadi di napi naherbang nai pustahai, jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba, debata nasu timbuli, jadi sandok bangsoi mangalusi mandok, amin, amin. Tol I tangan nasida do pakijan, lau songoni nasina marsomba, jala martangi yang tu jahoba, pola manuka bahin nasida do istu tanah. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si pelaya dohot halak lepi, mangapoi bangsoi mamaratiatehon patiki, laos jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida petorang do manjaha di bagasan buku patik ni debata, jala di pajojor lapatanna, asa dapot nasida atusanna na jinahanai. Ido sahatna, mertua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Paddonganion ni debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia parmulaan ni ulaon sedding di Pulau Rupat, mamukka sia tahun 1990-an, marhite pangajarion tua kadakdanak, hinobasan ni SL Pakpahan, PB Marbun dohot pesiahaan. Masay denggaddo parsauran nasida natulu maradukun halak akit. Mabahet tubuh sihol ni rohani halak akiti majakkon pakubasion taringot tu pendidikan dohot kesehatan. Hinorhon ni sihol ni rohana sidai gabe dipangido SL Pakpahan mamarhiti paddita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri. Asa dipatupas seksi sending HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Alani di tahun 1920 lalu ditopot seksi sending HKBP ma Pulau Rupat. Laho mangaranap akan narikot si patupaon dalan marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang nahu hailahon barita nauli, ai hagogoni debata doi, paluahon nasa naporsea, halak jahudi jumolo, dungi dohot do halak jumani. Haroroni barita nauli tu hutan kayu. Tongon di hari 7 April 1990
sahat ma di hutan ayu ima DSK Ritonga, nagabi kitua sending HKBP Ujui, Padita Alman Badia Siahaan, natongon marhobas di HKBP Duri, rap dohot guru marolup Slitonga. Di pahobar nasida madiri nasida maradopon masyarakat natoropan sian nasida, ima halak akit, dungi di pajongjong masikola dasar, jala di sima marsiajar torop ni 42 halak, na marumur meragam-ragam. Dungi tongot di bulan Mei 1990 sia, di tongos HKBP masada halak pelayan kesehatan, ima namarguar Aston Tumanggor, marhite pakubasian di bidang pendidikan dohot kesehatan ini, gabi tarpatupa ma ulaon padidion nabadia, tongod di hari 20 November 1970 sada, tu 120 halak, ima ari padidion na parjolo di pamasa, jala laos ari ima dirajumi, nagabi ari hatu tubuh ni Kristenon di Pulau Rupat, hinobasan ni Departemen Sending HKBP. Mamukasyani gabi adong madua haporluan ni parsikolaan, ima inganan marsiajar dohot inganan parmingguon. Dungi di hari 5 Agustus 1927 di pamasa ma peletakan batu pertama bangunan gereja di Hutan Ayu. Dung sidung bangunan gerejai diresmihon mai tongod di hari Minggu tanggal 6 Desember 1927. Puji hamu ma Jahoba, bari tahun hamu ma goarnai, pabotawan hamu ma di tonga-tonga ni akka bagso, akka pambehenan nai. Haroroni barita nauli tu huta Sungai Batal. Di patu pado ulaun sending di Sungai Batal, marhite na pajongjong parsikolaan, inganan ni hala akit laho marsiajar majaha dohot manurat. Alani di pajongjong ma parsikolaan tongod di hari 5 Oktober 1970 sada, jala marsiajar ma disi torop ni 44 halak. Dungi di patupa mamuse padidion na badia tongon di hari 25 Desember 1970 sada. Aitu nasida do noaing pabatahan ni debata, surung ni hamuliau ni hahan. Di tonga-tonga ni akka pabegu, ima, Kristus ni bagasan hamu, si horhon pakirimon di hasangapon. Haroro ni barita nauli di huta Sungai Carok. Di patupa do padidion na parjolo tutulu puluh halak sian pangisi ni huta Sungai Carok, tongon di hari 20 November 1970 sada, maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di patupa ma permingguan di huta Sungai Carok di bagas ni ruas, alaso di pajongjong dope bagas gereja nasida. Dungpe di tahun 1970 lalu, di pajongjong ma bagas gereja di huta Sungai Carok, jala mamukasyanima nasida marminggu di bagas gerejai. Godang matongon nabinahi ni Jahoba tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Haroro ni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1990 sia ma perjulu sahali di patupa persauran maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaon marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi di tongos Departemen Sending masada halak guru namar koar M. Tambun tongod di tahun 1990 siai di hobasi nasida ma ulaon pangajarion suang songoni nang pakobasion di ngolu partodion dungi laos di pangisini hutai mamuse asa diajar hontu akay anak kon nasida parbinotoan taringo tu nama jaha dohot maretong akup ni laos dos matahin ni pangisini hutai lau paulihon parsikolaan. Ay songonon do di tanahon Tuhani Tuhami. Na hupadiri doha bahen panondang di aka si pelebegu. Bahen haluan ro di ujung ni tanoon. Haroro ni barita nauli tuhuta Kuala Simpur. Di bagasan pakobasyon na holistik do nang ulaon marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhiti pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot mamaritahon barita haluaon tuak kaparhata siat na adong di tonga-tonga ni hutai. Nang pesongoni hola duhala do siat tonga-tonga niya kaparhata siati narade majalo padidion na badia tongod di hari 6 Maret 1920 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alaidung di tahun 1924 lam torop dosian tonga-tonga niya kaparhata siat di hutai narade pasahat dirina
laho majalo padidion na badia. Dungi di tahun 1925 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Alai jalan muna do hagogon ni tondi perbadia na songgop Tuhamu. Gabe si titik yang hamu di Yerusalem, dohot di Sandok Judea, dohot di Samaria, sahat roh di ujung di Tanoa. Haroro ni barita nauli tuhuta gunap. Di Pukkama pajongjong pos pekabaran Injil di Huta Gunap di tahun 1910 sada, perminggion na perjolo imana niya dohotan ni torop ni 30 halak. Di patupama padidion na perjolo, tongod dari 25 Desember 1910, hinobasan ni Padita Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi ia di bulan Mei 1910 sada, di pajongjong mabagas gereja, jala diresmihon di hari 20 Desember 1910 sada. Alaidung di hari 30 sada Agustus 2014 di patupama peletakan batu pertama pembangunan bagas gereja naib baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion, gabi tulus ma pembangunan bagas gerejai, jala diresmihon di hari 14 Desember 2014. Jami tahun hatai, kajongjongon ditiki naune nang seune, pinsang, paingot, apoi marhite-hite nasa lambas niroha dohot pamodayon. Ulaon marbarita nauli di Pulo Rupat di Obas na Parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulo Rupat, tarida ma di bagasan partikian nuaingon, naulam tumajuna pangisini Pulo Rupat, lumobi may di ngolu pendidikan dohot pertanian. Nang pesongoni tong dope masairik tot panugunugut tu nasida. Asalam malo jala pistar, taringot tu parbinotoan dohot pangatusion, pahebakkon peternakan dohot pertanian, lumobi may pengolahan lahan gambut, asa gabi lahan pertanian. Parmulan ni hapistaran odo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sandok nani ngomong tumohor di pangunstusian. Pakirimon ni Biro Sending HKBP, dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon urutan ni Biro Sending HKBP do ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Pahisaton jala pahibangon manyan ulaun sendingi marhite na pajongjok Sending Station, songon parbuen ni naung 50 tahun ulaun sending di Pulau Rupat. Akup ni pajongjong ma nang rumah singgah tuak kadongata na di Fabel. Lam takasma hinahebang ni pekabaran Injil holistik marhite na pajongjong pusat pelatihan laho pahisaton ekonomi dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Aidang adong naso tapatupa debata. Puji ma Jehovah aletodikku jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena Maret de Mahita.
Tahatidakon mahaporseltai, songon nahinatidakon ni dong atas haporsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, di mana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua turu dung ditano, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargugu na suhatu dosani, isima ibana pay mamulak sugo tu tanom, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sadahuria na badia, iya hatopannya Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai mangudok, mengunduh sugut daging halak na umate, dohot dihamuluan na surat sudah. Tapi gema titing di huriata. Tabege ma titing ni huriata di bagasan samingguon. Tada guarni minggu ta sadarion ima minggu patoluhon dung Epipanias do topik Yesus do hagogok ni hatai. 2. Ibadah syukur 50 tahun pekabaran Injil HKBP. Sadarion Minggu 23 Januari 2022 di Patupa do ibadah syukur 50 tahun pekabaran Injil HKBP di Pulau Rupat. Di parmingguan pukul 7 Manang Bahasa Indonesia, dohot pukul 30 wib Bahasa Batak. Tolu. Ibadah syukur awal tahun 2022. Di hari Rabu 26 Januari 2022 pukul 30 wib maringanan di Sopo Mapikir HKBP naik Patupaon do ibadah syukuran awal tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 2022 dohot launching orientasi pelayanan tahun kesehatian HKBP 2022. 4. Rapat Marhalado di hari Jumat Sahat Sabtu 28 Januari 2022 di Swiss Bell Hotel Bogor mulai pukul 10.04 WIB di Patupado. Rapat Parhalado HKBP Mampang Perapatan laho mengarang-rangi program dan anggaran tahun 2022 HKBP Mampang Perapatan. Dibuanon tu rapot huria di bulan Februari 2022 naroon. 5. Ucapan terima kasih. Di Jalo Huriato do perangkat multimedia dohot sound system Sian NM IMA berupa 1 kamera video Sony AXR MC 2500, 1 tripod video Kingjoy, 1 speaker aktif 10 inch AK audio, 1 Yamaha mixer MG10XU, 1 wireless microphone SKM 9000, 1 HDMI capture EZCAP 261M, 1 HD webcam, 1 HDMI splitter 1x2, 1 switch hub TP-Link 5 port, 1 headset robot, 1 TV Hisense 58 inch, 1 TV Panasonic 55 inch, 2 bracket TV, 1 PC 15, 2 TV monitor LED 19 inch Lenovo,
1 stand speaker. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton mauliate. Tuhatama nama sumasu. Onom, kebaktian sekolah minggu di hari Minggu 5 Februari 2022. Buka utama Parmingguan Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan secara virtual. Pina botohon tusudi natoras ni iana konota Sekolah Minggu asata sosoi malaho mandohoti Parmingguan Sekolah Minggu. Pitu, pelaksanaan vaksinasi booster. Kobar tu surat Pareses nomor 0/1/D Wali Romawi DKI Sada Romawi 2022 taringot tu pelaksanaan vaksinasi booster di hari Kamis, Jumat tanggal 10 sampai tanggal 11 dohot 10/7/10 Februari 2022 nain di patupa vaksinasi booster maringanan di lobi gedung Sopo Mapikir HKBP. Pina botohon tu ruas nihuriah HKBP Mampang Perapatan yang ingin mengikuti vaksinasi booster dapat mendaftar melalui Pendeta Resort Manang Sekretaris Surya Sintua BSA Lumban Tobing. Walu, ruas Namar Sahid, Taboan Madi Bagasan Tangyata, ruas Namar Sahid. Casit Daniel Marhuasari Hasudungan Siagian, Sektor Opat, pemulihan di rumah. Bapak Irsan Donald Pardindungan Butar-Butar, Sektor 5, pemulihan di rumah. Hatani Debata, Pasahatma Dalan Mutu Jahoba Jala Hafosi Ibana, Asa Ibana Paturehon, Salmen 37 ayat 5. Sia, ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata namar ulang tahun di Bagasan Samingguon. Di dok hatani debata, di tanganna siamun do gajang ni umur. Jala dihambirangna do hamoraun dohot hamulyaun. Podatolu ayat 10. 10 parhepengon tarlampir. Akapelean hamuleateon dohot naasi. Na sojinaha di titingon, taida madiharotas acara naadong di Itabe. Songonima titing di huriata di Bagasan na Saminggon. Tuhata masuk-masuk. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu, atas perlindungan-Mu kepada kami ya Bapa, hingga kami boleh beribadah di gereja HKBP Mampang Perapatan ini ya Bapa. Ya Bapa, berkatilah kami yang beribadah di gereja maupun yang melakukannya secara live streaming ya Bapa, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh Hamang Pendeta kami, Sang Hormat Banjar Nahor ya Bapa. Ya Bapa, biarlah firman-Mu boleh tumbuh dan menguasai diri kami ya Bapa, dan kami dapat melakukannya dalam kehidupan sehari-hari ya Bapa. Ya Bapa, sekiranya kami di dalam pergumulan hidup, Bapa berkatilah Bapa, kuatkanlah hati kami Bapa, agar kami tetap bantulah kami, menolong kami ya Bapa, agar kami tetap bersandar pada kuasa-Mu ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk orang-orang tua kami yang lanjut usia. Berkatilah ya Bapa, berikanlah mereka kebahagiaan, kekuatan, kesehatan yang baik ya Bapa, agar mereka boleh bersukacita di kehidupan mereka ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk orang-orang, teman-teman, saudara-saudara kami yang sedang sakit ya Bapa. Sembuhkanlah mereka ya Bapa, berkati para dokter, para medis dan obat-obatan yang akan diberikan kepada mereka, agar menjadi kesembuhan bagi mereka ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk para parhalado, inang pendeta dan amang pendeta kami ya Bapa, agar kami dapat satu kesatuan di dalam pelayanan kami ini ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk semua kegiatan acara-acara kami ya Bapa. Berkatilah kami satu persatu ya Bapa, yang ambil bagian di dalam acara dan kegiatan ini ya, agar boleh berjalan dengan baik ya Bapa.
hanya untuk kemuliaan nama-Mu saja ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk para pemimpin kami yang mulai dari terendah sampai yang tertinggi ya Bapa. Berikanlah mereka hikmat agar mereka boleh memimpin dengan bijaksana ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk Kamang Pendeta kami ya Bapa. Sembuhkanlah dia dengan sempurna ya Bapa, agar dia dapat melakukan pelayanan dengan baik ya Bapa. Ya Bapa, kami juga telah banyak berbuat dosa, ampunilah dosa-dosa kami agar kami layak di hadapan-Mu ya Bapa. Ya Bapa, kami juga ingin hidup seturut kehendak-Mu, karena Kaulah Tuhan Juru Selamat kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Pasadar hatta martayang mahita. Dameni dewatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom.
Oras malihita. Berita nauli, berita lasne roha di mingguta sadarion. Imana tarsura di Lukas 4 ayat 14 sahat 20 sada. Sonoma di dok disi. Margogohot to di ro Jesus musetu Galilea. Jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi. Mengajari do ibana di akka perguruan nasida. Jala saluhut do memuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu huta hagodanganna. Mangihutun hasomalana lahodo ibana tu perguruan ini jumpa hari Sabat. Jala jongjong ma ibana naing majaha. Gabe dileho matu ibana postahani panurirang si jasaya diuka mei jadi dapat matana mana tersurat songonon. Songgop do tuahu tordini Tuhani ai dimiahi doahu mabuan berita nauli tuakana pugus. Disuruh doahu mamaritahu tuakana terhurung asamalua. Tuakana mapitung asa marnida, paluahon nakana ginosakosa, mamaritaho taon para sinrohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai, dipaulak ma tu perhobas, laus hudul ma, gabe 00 ma dopak ibana mata ni sude, na di perguruani, jala dihatahoma tu nasida, sadariodo Jepang nata surah odeng dina binege munai sonima sahana di hita kadongan saha perseaon oma hagogok ni Yesus Kristus ima debatana gabe jolma. Jadi diwujudkan, dinyatakan, disahkan, diproklamasikan nomor 1000 tahun di baga-bagahon disurirакon na yang roh Mesias si pelua jolma sian perhatobanan ni portibion sian perhatobanan ni dosa sian perhatobanan ni sibulis tung madabu jolmai tu dosa kira daktar pelua sadirina sian wasoni dosai. Jadi hira lingkaran ni tsunami do, kalau nggak masuk tu lingkaran ni hira so bui keluar, marhaliak kaliang isima. Alani daktar pelua jolmai dirina sian gonggoman idosai. Sohola Yesus na menait keluar sian lingkaran ni dosai. Segala usaha do di bait jolma, segala agama do berusaha paluaho dirina, baik agama Buddha, Hindu, Islam, do agama na asing, baik marhite puasa, bertapa, meditasi, menjaga kepantangan makanan, laho mabai dirina asa yes. Adong na bersemedi di hita agak jarang do binigay lenggo di hala Jawa saya laro na sida pasiding diri sian keramaian siak akka kota lao tuna suhi isaran itu akka dolok manang tu topi tao topi pantai melenangkan pasona keroha do batin dohok pada diri si anak godaan-godaan ya pertibion. Ainunga martiburak akka huaso hazahaton, huaso hapertibion di sude jolma manusia. Laus odo di bangido ala Israel
holsoni rohana, boban borakna, akka penindasan tekanan-tekanan narotu nasida, acik ningolu, parir ningolu, asusaan, meribu tahun nasida mangido asarosi paluai. Alani saya di surah-surah nasida do, atik na ado, adiga doro, di dia do harorona. Kapan, di mana, siapa? Alani tikiro si Yohanes maloi bana makataon hatani Tuhan dang diulah dosa, Peter dido akan atorbido atik na ido mesiasi. Si peluai maksud. So sudah merkati soring aka penjajah songo Babel Asur namanggosa nasida. Jadi pasiak-siak kalaki. Susah mak ngulu nasida. Daksa dia dope hasusahata martibakon hasusahan ni bangsoi bangso Israeli molo saya siga-siga tido akka atar surati di Bibel tahun. Songoni mabe porsuna. Batu Mesir paras tahun tu Babel 70 tahun. Naro maku nasida Romawi dijajah iko bayar mapajak natibo ko dipaksa abayar sewayaron tersiksa nasida. Alani ditakan nasida do seorang pembebas na peluahun nasida sianaka penjajahani. Sian penjajahan ni haportibionon. Alai sakap ni dewata ubel gesiani. Takola paluahon sian penindasan, tekanan, intimidasi, haportibion, alai nak paluahon ni dewata hita marhite Yesus Kristus sianak kahurungan ni dosata. Sian hurungan ni roha na pojoton, pikiran na sisukoton. Na disonggopi haportibio sude karoha sude panggul mito ninggulita. Ai di pikiri hala Israelilo mulu-melu hami sian perhatobananon perhatobanan ni Romaon pamerdeka mahami. Bui mahami mangula dengan marpahapahana dengan dangarong manggang ku hami. Tak sebar bepajak natibo tu panggonggomi Roma. Dang di bawah nasida na borak dope penjajahan ni sibulis na manegai rohatta pikirata do sudelak kata ang dohonon ni turpukon nang patar Yesus peluahon sudena na sukok di pikirata dituju do hitai nang ama aro na sukok ipikiran mo nela aro na sukok ipikirata be isigai portibio pikirata te atena ay sipata na sadar rita le sipata song na lupa hita di si panosak ni portibion manegay pikirata rohataido na ubelga siya nakapardaging onon nakpenyan haron ni Jesus lao pamalupo nakasahita nang pamatangta Tuhan Yesus pamalupo kita siya nakaholso ni rohata siya nakabeban-beban ekonomita alai dakolani holistik do Yesus Kristus naik peluh kita merdeka kita bebas sebebas-bebasnya alai terjemahannya onate kurang doka ahli harus lapatan ni merdeka ena barong rumah do tong lomo-lomo mangulah mananga lomo ni roho ena anggo secara Kristen dangi berani berkata no kepada yang tidak baik itu namanya merdeka. Berani berkata tidak bagi yang tidak cocok bagi kesehatan rohani kita. Ala buido portibio na memaksa kita mangulahon akan sodenggan, mangulahon akan jahat, molo dipaksa portibio kita. Ala jol mana merdeka menurut kekristenan, berani madok dangbah menolak dangulo hami mangulahoni, ay dosa doi, ido na merdeka. Dadah merdeka sona lomo ni rohani portibon ba lomo namit tong mangulah dosa bebas mabuka bebas
berganja bebas, narkotika bebas. Alai justru kebebasan orang Kristen berani berkata atau say no to drug atau akan narkoba, obat-obatan, minuman-minuman keras. Itu na merdeka. Songonido nang hita ko berani hita madokon dangbe. Ale dosa, ale sibolis. Sudena ka hagyot ni portibion, hagyot ni dagingon, nakadosaon, dangbe. Dung roh Jesus itu portibion kadohono ta dangbe ulah hono ko kadosa. Odo dihita kadonga sa porsiaon. Tahun pembebasan, tahun Yobel. Ikon merdeka hita. Ikut rohot kita mabuan kebebasan ini merhiti kapelayan atta. Masalah sudah rohate di 50 tahun pelayanan di Pulau Rupat. Alai alani haurang adana HKBP gawirana melek main idon aksi bangun otta. Tak pula belga ubige informasina. Song dana pensiun tak pula saat. Paling 2,5 miliar do bangun gedungon. Kira asa bui perkator di si HKBP asa pos rohanya ka padita tadi si na melayani. Denggam mamar berita nauli tu hala akiton. Diajari mamanura maretong sona tazanakin. 50 tahun. Tutung butido gawe tu agama nasik kan. Song nido jadi mentawai. Jadi aku ngahaya tu mentawai. Pulau Nias pengahaya. Alang dong aku nama saya berselancar airi. Apa ala kotor hia pantai daksa utami. Berselancar teki doli-doli be. Agak balik kalau itu agama Muslim ala jono do Padang. Sumatera Barat do. Ala kibuti. Jonok Sumatera Barat tu si. Agabe lujah KBP habis hebeng tu pulau mentawai habeng agabe silum. Rugi. Odona di pikiran ni porusta tutung butido romo se agama nasing mabuati 50 tahun. Atau begini nak sejarah naka situ na latu siya karuas na melayani berkorban. Membangun sekolah, membangun gereja. Buhana ma pelayanan ni seding ni hakai betau. Alanya masalah sudah roha di huria tahun olo mangurup jaka huria na di bona pasugit. Tau rupi may mulong. Ena gulangan yan. Alak tarha tahun ay ordo pe kami Jakarta tahun 20 tahun kami huta ay jabunami pe bangi sori nata ni dang batarhona keramik olah seme biasa pirang ado baru padi tahu di perbatasan Riau sempeng ado ding di jauh dang papan na hona gergaji denggan akasisa-sisa na iro ibu etiak karuasi merok situ ai ipakui mai uti jauh ni padi tenda bahasa rodan gok melipen be gereja pesongan iro bisa koto situ maju bana iding dingon apa majakit mau liben level go kan emang loro udah tur kalor keliben sudah iri awal liben nasa takson na itu be nasa la gejang-gejang do hala pe nasa ipakai mana maju betori duit mah tangkurung enggak mulai mah bertekad mah kota bangun mah gerejaon itu rumah tanah bulak sama tanah munaon dibangun mebelge binuam ma kapalari kami som mangame ma ama bangun gerejaon lau tu gerejaan mangido-ido ma dibangun ma jauh ni padita Roma WTP tikisah jadu WTP hudul ma neng hudul la ngarok karosi awar bajarna hor jiro karosi minna bawa nilam ma atu lupa na buti ale mana bangun mas arwah na Roma tiki WTP Simarmata ames tahoni gereja yalang go jawi tong dope bahe waro jawu mon iro tiki cerita ni udah ki dope aka gereja naso dibangun ada ngarok kepeng belum di Jakarta do di tada AC dah upi Jakarta naso tada AC esong dope AC lapok nai ilus-ilus saja matok sapu di tanggur ngapu di tahu nih
Abe mo lihuta situ ilo kiwas-kiwas tanggurung liut mo apa. Kiwas wak situ asam na gerah jubon nabi rongon umoh do siap juwe na taron ina. Menyerap panas kah? Orang apala jam 12, masuk jam 11 do gereja huta atur hudu kan ibe. Gu pomoh na izo. So, sudah kursi dah harap pangusar dia na olah putih itu ya putih papan net. Tapi malah dohodok do rosit tu do balik tu budi. Jadi orang nama dohodok. Angkoi huta mar minggu. Ale mulai kau tahun. Tahu emak na suwira modom ijebu modom gereja main naro. Ada pola nana itu nama dohodok ati. Tapi ni pengulus ni aseona tong baru binoto Jakarta on. Huta 20 tahun arhona ase. Kipas angin pe barang arong. Aja kau tahu kipas angin. Apalagi mah dia kah penginjil. Ido haroroni Yesus tu pertiun mabuan kemerdekaan buama sadinggan. Memang tak hilala do dengan di gereja di sima diajari sekolah minggu, diajari perguru melua, diajari makur, diajari mahatani di bata. Bui masih marminggu, bui masih pertanyaan kena ada jabuna. Terpakai masuk di. Dibangun maka rumah sakit ya kesana di Belige, pengururan. Dibangun maka persekolahan satu universitas nomensen. Ayo gak noeng siatar pe ngarong kampus na bega kedok terap pe ngarong. Ayo bangga kita situ. Ayo bangga. Odo misi memang pembebasan di Tuhan Dewata Marhite Yesus Kristus asa unang dikosa-kosa aportibionon unang las mauto hita. Ale mo ngai boto majai boto maretong sekolah ma babui ma gereja rumah sakit. Babui ma bidan nak ni rasta akper hong kami sekolah berdita. Bangodang dah be tong maulana huta mengulak molo solat tuku di tua mati borngin non natengken olah natengken me esok songulon ale maulate ma dihakai pajong SD SMP SMA STT kampus no mensen boy ma kuliah karos ni kuliah yaro di paborhat no mensen tu Amerika aka mahasiswa gok naman 10,000 mulak mati Indonesia maju ma alak Batak gudang maka pejabat sian nomensen satu bupati odo nata kembakon wae asa bangkit muse akai anakon ni udah tedangarang naso mar sekolah basidak katu pulau rupa laurok mentawa ya bilagi maka hita be apa sekolah ta pangolihot ta pamuliu sudah ka anak kota biru nangarong alasan nasing ai suarok ke pengamang urak sehat do daong molaok si pamuliu bori pamuli awang anak si panguli pangoli pangoli do semangat do terus ala ido Nabi Noah ni Yesus Kristus berita nauli mari bangkit maju terus apala di Tuhan Yesus songgop do tuau sempurna maibana dimiahi do mabuan berita nauli itu akan arangol na pogos akan ada gosa-gosa akan ada penjara na sama Samarina do mangaleo tahun para sirohaon berkat yang melimpah tahun kebebasan tahun kemerdekaan itu haroni Yesus. Ingarobe Yesus tu hita tu huriat tahun bangkit mahita mabay naka nadinggan atenang. Tutamo kamanami wereng mampangon asay ringgado hurian na ringgado mampangon. Jadi las roha bahasa sa visi misi do hape do huriat na bulunon akai be na roha. Amma berita las ni roha di minggu ta sadarion. Amin. Pertanyaan mahita. Oleh ante ali Tuhan isungguli horo kami tu penginjilan itu tu di narope Tuhan Yesus seperti bion mabuan berita nauli berita halua do Tuhan ada potar las ni roh kami nak kami akapaldita boy kami marsiajar marsikola para raton hatam nebedi nang tuakai anak konami gudang naya akapaldita di hakai peno yang hampir 2,000 adi pasu-pasu ho na di ilioko kasih panganon pardagi ngondok partodion boy nang akka kuliah kaya anak konna terlumbu yak karuas ni huriah KBP na buluni lam mangerbang matu julan narion cara husma AKB mampang
Ganu marsada-sada keluarga per keluarga tanya ko kami nang kaya nako saluna pinopar ibaga salas ni roha sukses saluna marhite Yesus Kristus. Amin. Ada di tahu bapak mau pilihan. Tanya koma peliata. Aledi batama nami nadi benogijang. Odo haroroan ni salut si leo na dengan do na saulibasa na malutus. Pasatami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Dajalo may gabi wap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon na rajaom murito nga tongani huriam do di pertibion. Wahai marhanami marhite-hite tordim. Assalamu tadahami godang ni si leon mi tuhami. Assalam girgir hai mandok maulati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung jala amanami. Pupuji hami ho ala diloko barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristusi pangulu kami. Sai pergugoy mahay marhite hiti tordim. Asa huluy hami hatam. Nunga hubige hami paritami. Disuruh hodo hami mamaritahon barita nauli. Asa hubaritaho kami Tuhan Yesus si pangului tu halak si pelebegu. Do tu paru kamo na asing. Dalam patorop na posom pangula si suruot tu na hinalomoni dope ihaholomoni. Upangido hami dope tu ho pasu-pasu makong si barmeni do sude hidup na. Ramoti jala pasu-pasu sude na sinuru siya kongsi tugani peluat. Supaya maka pangula di harajamu na dilihat pertibion.
tupai sude perguruan asalam tibul harajamu. Ramoti ma seding batakiro sude na mangule di si. Sai apoi hami os sude asa marlasni rohami para raton harajamu. Sai uloi ma nahu pangido hami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nalea manami na di banogijang sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajamu. Sai saat malam manurham di banotongon son na di banogijang. Leo matuhami sedarion hanguluan siapari. Sai sama dosa nami soang panesa nami. Idosa ni dengan namar dosa Tuhami. Una kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Dewa Tama ho. Di sodakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala di pasar ramada mena tutot dim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu mari kita.